Siasa na dating hakuna sure bet. Hakuna sure bet. Sindi hapo ukiweka kwa nini? Usiweke kwa roho. Kwa roho. Weka kwa mapafu. Ni kama Ikia mavũinĩ. Ya mavũinĩ. Kuitisha kura ni kama kutuma tu fare. Si wanaume tunafanyanga siasa kila siku. Hii siasa tuko nayo kila ĩvinda. Hata hii weekend tutafanya tu. Ituma fare no siasa. Ituma siasa, loan isu no siasa. Yu ona nonie style ingĩ aume meka. Ve mũndũ ndatũmaa vandũ vamwe. Hapana, tuma fare mahali kama kwine. Tondũ ti sure bet. Kĩtuo kĩĩ waema ũkũnĩwa ta mwano. Gĩkĩ kĩngĩ nũkwata. Polling station ĩno wona zero. Yata. Emali nũkũkwata. Nũkũkwata. Msanii Jose Ngulende no mwĩtĩ. Twĩtĩ lakini twenda pressure ĩsu yume, twenda pressure ĩsu ya siasa yume. Ala me, yu syana kwĩ andũ mate candidates, mate ũngamĩte, lakini nũndũ candidates moe masindi, wona mo me ta mawaie, no. Maisha no nginya maende. Yes. Maisha no nginya maende. Anyway, thank you kwa kũkwatana naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Masanja na Athĩnĩ Friday edition. Nyie nĩtawa Boni Kwendani wake mwĩĩtu kakomana wa kwambĩlĩlya kĩlungunĩ kĩngĩ ta kĩĩ kya Masanja na Athiani. Ĩthĩwa na weekend ya kwaĩla. God bless you. I wish you all the best. Have a nice ka weekend. Tũkomane ũnĩ saanĩ ya kĩvuvu, lakini vaa nĩ mpaka Monday. Twĩ vata mũno naku. Have a nice weekend. Nĩtawa Mũkamba Mũnjanja. Chuo kya mũthenya. Andũ nĩ ũkũendea kĩndũ na mayũmenea okyo. Na ti ũw'o ĩ, manyũũ nĩmo mew'aa lĩu ũinunga nesa. Ĩndĩ woya wesa ũsuvya, nomo mew'aa kũinunga naĩ.